как попадает. Он попробовал пристреливаться в первом тайме, но бил совершенно по-другому. А здесь исполнил, как учил. Mire, mire, el Neni, el Neni, el Neni, el Neni. ¡Qué golazo de Arsenal! ¡1-1! Arsenal prepara con todo el Neni. ¡Golazo! ¡Gol! Del Arsenal en el 50. Gol de Mohamed El Neni. En esa acción por el costado derecho de Alexis, que sirve a la frontal del área para la llegada del futbolista egipcio. Acomoda muy bien del interior buscando el ángulo. Balón imposible para Ter Stegen. Desempate del Arsenal. Marca El Neni. Barça 1, Arsenal 1. Alexis, ballon rentré, c'est bien joué pour